يلا شوية بس. يلا اعمل جهز امورك، هنا فتحت لك المجال، هاي راجع. يلا تفضل. في صورة تمام؟ مش طالع لنا النص، طالع لنا اللي بتعمل الحركات اللي بتعملها. اوكي لقيت تمام هيك. تفضل. Ok. En Israël, plus que 40 personnes sont mortes et bitinées lors d'une bousculade. Et les manques ici. Et 44 personnes mortes. Israël, 150 blessés. Et foule la nuit de jeudi 29 vendredi et 30 avril, la célébration religieuse, Montmiron et Galiléen et juifs ultra-orthodoxes, la bousculade, c'est les mots-clés. اوكي يلا دوركم يا شباب وبنات. Pouvez-vous me dire de quoi parle le texte de Siraj? ممكن حد يحكي لي عن شو بيحكي النص بتاع سراج؟ الموجودين وينهم؟ في صوتي طالع عنه ولا مش طالع؟ تمام يا طالع سامعين. طالع. اوكي. Pouvez-vous me dire de quoi parle le texte de Siraj? Oui, mon avis, le texte pour le pont est tombé pendant que les Juifs célébraient leur fête. اوكي. Il y a 44 personnes et plusieurs morts en Israël. تمام. اوكي اسراء، في عندك صوت، انت بدك تحكي ولا؟ لا ما عنديش صوت. طب اكتم المايك لو سمحت اذا ما بدك تحكي. طيب اوكي. quelqu'un d'autre? Vas-y Siraj, on n'a pas de temps. Vas-y. Ok. C'est très clair qu'il parle de dernier événement survenant lors d'une célébration religieuse au nord de Bay en Israël à cause de la foule. Et au moins 44 personnes sont mortes en Israël et 150 ont été bénies ou bénities et et c'est tout. C'est l'idée générale de mon texte. Ok, mon texte. On peut dire mon texte. Mon texte. Je suis désolé. Tu peux nous montrer ton texte, s'il te plaît? شو ما سمعت. Tu peux nous montrer ton texte, s'il te plaît? وتورجينا النص بتاعك لو سمحت. Mon texte. تكست اوريجينال. ورجينا النص مش شايفينه. Ok. Ok. À votre avis, pouvez-vous poser des questions par rapport au texte de Siraj? Si on a bien compris le texte de Siraj. C'est le texte ici. Ok. Voici le texte comme vous le voyez sur l'écran. هاي النص مثل ما انتم شايفينه على الشاشة. Vous pouvez jeter un œil vite fait, ممكن تلقوا نظرة هيك. Ok. Et donnez-moi et proposez-moi des questions. Si vous pouvez me proposer des questions, ça veut dire que vous avez bien compris le texte, soi-disant, vous avez bien pu trouver les réponses. تمام؟
اوكي، هاي النص بتاع سراج اقرأوه على السريع مثل ما هو. خليك يا سراج وحاولوا تمام. تعطوني اسئله واحكوا لي السؤال هذا مناسب لأنه مستوى. اليزي. تقرأوا ولا شو يا جماعة؟ بنقرأ. طيب يلا بسرعة بس يا براءة مع الوقت. يعني أنا ما بقرأ، أنا بشوف شغلة ثانية في الكتاب يعني. تمام، بحاول أعطيكم إياها زي النواقص. أوكي، لحد ما قرأته توقف يا ريت. في حد ممكن يعطينا quelqu'un pour me proposer des questions sur le texte de Siraj? Ouais, je voudrais poser une question sur la célébration. Pourquoi cette célébration? Quelle fête? Pour quelle fête? Quelle est l'occasion de cette célébration؟ شو المناسبة لهذه الاحتفالية؟ أوكي، طيب هذا السؤال طبعا أتوقع أنه يكون ما بعرف آدو ممكن. تمام، حتى عنده أسئلة. موجود التكست يا سراج؟ أعتقد موجود. ممكن. طيب. أعتقد موجود. ممكن حد يعطيني سؤال ثاني مثلا متى هذا الشيء صار؟ تمام. pourquoi il y avait le bousculade؟ أنا بعطيكم السؤال نفسه ممكن يكون آدو ممكن يكون بيدو. شو السؤال هذا؟ طيب اللي هو طبعا بس أنا بس أعمل reformulation السؤال. pourquoi tant que cette célébration est une célébration annuelle, pourquoi cette année il y avait la bousculade؟ طالما هذا السيليبراسيون هو حاجة سنوية، ليش هذه السنة كان طبعا في عندي بوسكولات؟ يمكن لأنهم المرة هذه اختاروا مكان يعني غير ملائم زي ما هو مكتوب في النص، دون مونتاني دو جال اللي هو يعني اونور دو بي، فصار في تكدس في السكان. دونس بعدين دونسيتي بنسميها او فول كورونا برضه. لا برضه آخر فقرة قايل إنه هاي آخر فقرة قال إنه la première autorisée par les autorités. Oui صحيح، بالتالي ما فيش خبرة عنده ممكن في الموضوع. بالضبط. la première déjà tout le monde était confiné، كل الناس كانوا محجورين. c'était une belle occasion pour que les gens sortent de chez eux. كانت فرصة كويسة للجميع أن يخرجوا عنده. ça c'est première chose, la première raison. deuxième raison, c'est la première fois qu'on fait en fait cette célébration dans ce lieu في هذا الجبل. بالتالي donc il n'y a pas d'expérience. OK, les dispositifs n'étaient pas bien pris، الإجراءات ما كانتش كتير يعني تمام. طبعا ممكن طبعا تصير تحكي تألف من عندك. donc on a besoin d'inventer des nouvelles choses dans la réponse pour donner la réponse. ici on parle de niveau BA plus B2. طالما احنا محتاجين نخترع كلام جديد لحتى نبرر اللي بيصير. اذا مطلوب جوستيفيكاسيون انا طلبت جوستيفيكاسيون صح ولا لا؟ فانا بحكي عن BA plus B2. تمام؟ اوكي.
ما بدنا نحكي يعني بإمكاننا نحكي أسئلة أكثر من هيك بس ما عندنا وقت لأنه أنا ما بدنا نطول. حد في ممكن يحكي لنا حد ثاني؟ مين ثاني آسف مين ثاني بده يعمل لنا النص بتاعه؟ أنا رانيا تفضل يا رانيا. رانيا ولا شيماء؟ فاطمة. فاطمة. يلا نشوف فاطمة. أعمل ستوب؟ خلص يا مستر، شكرا سراج. لا يا تمام. يلا فاطمة أسرع مع النواقل. مين غير فاطمة؟ فاطمة وينك يا فاطمة؟ فاطمة موجودة بس مش راضي يعمل مشاركة. لحظة، هاي يعمل. أوكي. باين. وي فازي. تمام. الموت ليه باينين؟ فاطمة شامية. وي أوكي فاطمة فازي. بين الكلمات المفتاحية. Colombie, gouvernement, hypothèse, secteur, société, manifestation, 9 jours, opposants, policiers, mobilisation, abaissement, dialogue, 26 morts, blessés, jeunes, protestés, réforme, classe moyenne, affectée, critique, fiscale, Covid-19, violence, politique, de santé, d'éducation, de sécurité, dénonce de abus de force, rebelle force armée, récession économique, conflit armé. على كل الناس كتبها ما شاء الله بس كثير بعتقد كلهم مهمات. Ok. Est-ce que les autres peuvent me dire de quoi parle le texte de Fatma? ممكن حد يحكي لي عن شو بيحكي النص بتاع فاطمة؟ أنا يا جماعة اللي بيعطيني إجابة وبتعجبني بحط بلس 1 على المشاركة بتاعتي على الورقة عندي. طيب ما حد بده يحكي؟ تفضل يا فاطمة احكينا عن شو بيحكي النص. أنا يعني شيء بسيط أحكي ولا خلاص؟ Si tu peux le dire en français, vas-y. D'accord. En Colombie, le gouvernement dit vouloir écouter tous les secrétaires de la société. لحظة. إيش في كمان Le كلمات؟ texte parle d'une mobilisation ou d'une manifestation. صح؟ تتكلم عن حركة أو مظاهرة. تمام. Fait par des opposants. Il y avait des affrontements entre les policiers et les opposants. كان في مواجهات بين الشرطة أو تمام الشرطة والبوليس والمتظاهرين. تمام. في عندنا ديالوج صار أو بده يصير. Il y a 26 morts. Il y a aussi des blessés, des jeunes hommes, des jeunes femmes, des jeunes manifestants qui protestaient contre la réforme fiscale. C'est ça? Oui, oui. عندي برضو تلخيص أنا. Ok, vas-y Fatma, vas-y. On n'a pas de temps. Shukran Yasmine. Il y a des manifestations en Colombie qui durent depuis 9 jours, faisant plus de 20 morts et des centaines de blessés. Le gouverneur colombien a déclaré qu'il était prêt à écouter les demandes de tout le peuple et de tous les opposants et a appelé au dialogue. La loi fiscale a provoqué la création de cette manifestation car cette loi fiscale ne convient pas à la situation financière de la classe moyenne, notamment lors de situations affectées par Covid-19. La Colombie souffre de récession économique, de conflits armés et de manifestations depuis 2019. Le ministre colombien de la Défense a blâmé les FARC. Les Colombiens demandent l'amélioration des services de santé
d'éducation et de sécurité et la fin de la violence et des abus policiers. أوكي. C'est tout. شكرا فاطمة. في حد تاني غير فاطمة؟ خلاص لأنه معنا وقت بدنا ناخذ واحد فقط ونتوقف لحد هنا صراحة لأنه كثير اليوم. رانيا تفضلي يا رانيا. لحظة أعمل شير سكرين. أوكي vas-y رانيا. شايفين؟ شايفين. لا دي الكلام نص متاكل يا رانيا. شو؟ الكلام عندي نص خلاص تمام. Des fleurs, embouchure atmosphérique, des marchandises, le navire, les mers, navire, les mers, polluants, le canal de Suisse, bloqué et ever given. Bloqué, ever given. Ok. Vas-y. Quelqu'un peut nous dire de quoi parle le texte de Rania? مين ممكن يحكي لنا عن شو بيحكي النص بتاع راني؟ يلا. يارا وياسمين. يارا ليش بتشاركيش معنا؟ إسراء ما بتشاركي معنا ليش؟ التانيين على فكرة في غياب كثير. سمر والتانيين وينهم؟ تالا ليش ما بتشاركي يا تالا؟ سامية صالحة وين سامية صالحة؟ وعبير وين عبير ما بتجيش ما بشوفهاش. ونسمة سكيب وين نسمة؟ سمر وليلى ليش ما بيشاركوش؟ طيب تفضل. مين ممكن يحكي لنا عن شو بيحكي النص بتاع أنا تفضلي. Je pense qu'il parle de transport maritime. Transportation maritime. Ou de blocage peut-être du canal de Suez. Ok. Bara بدك تحكي؟ Ouais. Vas-y. C'est pour le grand bateau qui a porté des fioles lourds et dans le canal Suez et il a bloqué. Il a bloqué. Ouais, il a été bloqué. Ouais. Ok. Et en conséquence, il y a des pollutions. C'est tout. Ok. طيب. vas-y رانيا parce qu'on n'a pas de حد يحكي. أفوت على النص؟ فوت vas-y. لا احكينا عن شو بيحكي النص لما تفوت. تفضل. Justification. On avait conseil de la canal de Suez et l'a obturé les navires de la marine. Cela a conduit à empêcher le canal de Suez de livrer de grandes opérations pétrolières. En plus, d'énormes parties financeries de la pollution et des déversements hydroprix. طيب. أفوت عليه؟ ورجينا النص نشوفه. اوكي ستوب. احنا قادرين بصراحه النص حلو هذا يعني منيح اللي حكيت عنه خبر ما حد حكى عنه قبل هيك. C'est un bon texte. Je pense qu'on a pas mal de questions qu'on peut poser sur ce texte en fait. بعتقد انه في عندنا كثير اسئله ممكن نطرحهم على هذا السؤال. Des justifications,
des causes, des conséquences, sur les causes, sur les conséquences. je ne sais pas si on a de temps. يعني أنا بقترح أوكي في حد عنده تعليق؟ خلص ما بدنا نطرح أسئلة لأنه أخذنا نظام الأسئلة، بنحاول نطبقه في المحاضرات الجاية إن شاء الله. في حد عنده تعليقات يا جماعة على النص بتاع رانيا وعنده أسئلة؟ أوكي طيب أعمل ستوب شير. كيف؟ لا بس هلا ما في صوت، الصوت راح يا جماعة. الصوت وين يا جماعة؟ طيب أوكي بدنا نتوقف لحد هنا. في حد غير رانيا بده يعمل المحاضرة الجاية ولا كيف؟ أنا بدي أعمل. أنا بدي أعمل كمان. أنا بدي أعمل. أنا للمحاضرة ما عملت، بدي أعمل الجاية المرة الجاية. إن شاء الله. المحاضرة الجاية لأنه كثير اليوم طولنا. تمام؟ توقف لحد هنا وتشكركم كثير، واللقاء بالمحاضرة الجاية إن شاء الله. تمام؟ إن شاء يعطيكم الله. العافية. السلام عليكم. Au revoir. أو